Sapa tau kalo dia pas buka-buka internet YouTube, "Ih, ada film dari mana ini?" Hah? Iya. Mangkali baru kaluar dari penjara. Proses asimilasi. Penjara apa? Masih ada. Masih ada. Justru yang sisa-sisa tuh yang bahaya. Eh, kompor apa? Wih, dia su batarea lai. Astaga. Dia su loncat. Santai. Masuk, masuk. Berapa? Tiga sama. 13? Iya. 4-3. Anto kalo seng mo pukul baterai yang bola tanggung tadi, to. Iyo, iyo, iyo. Ayo, beda 2. Ih, jang talalu tegang. Dia pegang itu tegang. Karas skali. Nah, itu. Iyo, iyo. Bagus, bagus, terlambat skali. Jang emosi, santai, santai. Ya, santai, ya, santai. Dia bola, perhatikan. Ya, santai, santai. Mas, mas. Ya, tamang, kalo tamang su lari, su maju. Bagus. Bagus. Mulai, mulai, mulai. Weh, dia melawan mereka. Dua-dua saja. Dua-dua. Iya, antua tau lawan, jang talalu mepet. Kase mundur agak sadiki. Kase mundur, jang talalu. Mutia saja suara e. Jang ose sampe pulang bajalang. Lalu, iya, iya. Maso lewat bawah. Bagus. Kaya biasa sa, yang pertama se pukul hal, tetap dengan gaya ini. Empat. Sama empat. Sama dua, lima. Tuh. Ya, sama empat. Lanjut. Lewat lagi. Dia pukul lia orang. Palang-palang. 8. 9. Akang baku itu, sudah baku itu. Ya, lanjut, siap. Ih, ada lagi. Bapa, ayo, semangat. 1 poin lagi, Pak. Stop. Lima.